Horas madihita saluhutna. Persejaran manogot hari Sabat 10 November 2022. Ibana manobus hita. Di hatabatakon perhubas ni dalihan na tulu Advent, siyan buku rapor debata di si torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di 2 Musa onom ayat onom. Dibaheni pabuah matuhalak Israel. Hudo Jehoba jala parua ro kudo hamusian aka ulaun rodini halak Mesir. Jala paluau kudo hamusian perhatobanan nasida. Jala to busok kudo hamu marhite-hite tangan na tol-tol. Dohot marhite aka uhum godang. Pisoran ni tema ni Bibel taringo tuganup na asing di bagasan lunggu ni nasa bukui, i masaka panubusion, paulak koto panidebata di jolmai. Sian pabarita na perjolo taringo tu pangaropan di bagasan uhuman, naung didabu di Eden sahatu baga-baga na mulia na parpudi di buku pangukapon. Idaon nasida do buhina, di pardopahan nasida do goarna. Boban ni ganup buku jala di ganup bagian ni Bibel ima pangukapon ni tema na marhalongangani. Patibuhon manusia, huwaso ni debata naong mangaleho tuhita hamonangan marhite Jesus Kristus tuhatta. Tuhala na maniu pamikiran non, diadopan na adar sada bidang na masay bulak laho persiajaran. Ibana maniop hisu na mangukap di ibana sa luhut bagas parpotian ni hata ni debata. Ilmu panubusion ima ilmu ni nasa ilmu. Ilmu na gabi persyajaran ni akka surusuruan jala nasa na manggulmit di akka portibi na sumarandosa. Ilmu na majalihotton para teatehonon ni Tuhan nang si palua. Ilmu na masuk tu bagasan tinuju na adong di bagasan pikiran ni na aji parhuwaso. Na dipasobu di pahuhom maratus-ratus tao liling na. Ilmu na gabi persyajaran ni Jolma na tinubus ni debata sa liling ni liling na. Omma persyajaran na tumibo di dia manusia rap dohot. Ala na persyajaran na asing dangboy di baheni persyajaran ni gabi paguguhon pikiran jala makidat todi. Seri membina keluarga jilid 10 halaman 110 sada 112. Ibana do na manopa jolma na marhinatolap mangatusi jala makahawolongi. Jala ibana di bagasad diri na sadiri sada siya ni dang pasobuhon alu-alu na so targohi. Hita perlu mangatusi taringo tutangan na bonggal na manukul hita. Taringo tu sahalak ali-ali parhuaso na makahawolongi hita. Hita perlu gomos madjalang, laho manuaton pos ni roha, gabi guk halabokon. Songoni madebata pataridaho diri na di bagasan hatana. Seri membina keluarga jilid 10 halaman 120. Songoni sahat ni persyajarah di hita di manugot ni hari Sabat na ulion. Horas.